Pozdrav ljudi, ako imate problem sa NBA 2K 2013, da kada uđete u igricu, znači da skinete, ne radi vam, nema zvuka, potrebno dajte na ovaj sajt, link ću vam ostaviti u deskripciji i da skinete to i kada instalirate, kompjuter će vam se restartovati i kada se restartuje, pokrenite igricu i zvuk će vam biti ok. Hvala na gledanju.